Kia ora koutou e te whānau. Kia ora! Kia ora! Kia ora! Ngā tohu ā-ringa. Ai, ai, ai. Ka pai. Hiniora. Kupu hou. Whakarongo, whakarongo, titiro, rite tonu, rerekē. Kupu hou, whakarongo, titiro, rite tonu, rerekē. Kawani kē warena. Kupu hou, whakarongo, titiro, rite tonu, rerekē. Ka whai, ka hira! Kupu hou, whakarongo, titiro, rite tonu, rerekē. Pākia, ka whai koutou. Rauna tuarua Hiniora, whakarongo, titiro e te whānau. Pātai. Pātai tāku. Mārama? Āe. Kāo. Rangirua. Hiniora. Pātai tāku. Mārama? Āe. Kāo. Rangirua. Ka pai koe, Warena. Pātai tāku. Mārama? Āe. Kāo. Rangirua. Ka pai matua, kahi rā. Pātai tāku. Mārama? Āe. Kāo. Rangirua. Kia whai koe, pakiawhe te whanau, kia kaha, anei te mea whakamutunga, kia kaha, kia maia, Hiniora, koutou rā, kōrero mai. Kōrero mai, anō, arā, rānei, kia kaha, kia kaha. Hiniora. Kōrero mai. Anō? Arā! Arā nei. Kia kaha! Ka pai koe, ka pai koe. Wairena, kia kaha, tāne mā. Kōrero mai. Anō? Arā, rānei. Rānei. Kia kaha. Kia kaha. Kia whai matua, oh, e tino tō mātou ngā tāne, kahi rā. Kōrero mai. Anō, arā, rānei, kia kaha, kia kaha. Ka pai Kahira mā, ka pai koutou mā, anei te mea whakamutunga, Kahira, māku e tīmata te reo Pākehā, māu e whakamāoritia me ngā tohu ā-ringa, kia kaha e te whānau titiro mai, whai mai i ahau, i a Kahira hoki. Kia rite! Kahira, new word! Kupu hou. Ka pai everyone, whai mai, whai mai, ka pai, just whai mai. Kahira, listen up! Whakarongo. Looking in. Titiro. Same or similar. Rite tonu. We're all looking the same. Ka pai. We're all, we're not different like Te Umu. Rerekē. Rerekē. Ka whai koe. I have a question. Pātai tāku. Can you repeat the question? Pātai tāku. Tāku. No, again. Anō. Anō, yeah, that one. Ka pai koe. Um, do you understand? Mārama. Let's go, team, let's go. Show them. Mārama, ka pai, ka pai. Yes, of course I understand, Kahira. I. Talk to the hand. Let's go, Warena. Don't fall off your chair. Wake up. no, I don't, Kahira. Kāo. Kāo, ka pai. I'm confused like Te Umu. I'm all over the place. Rangirua. Rangirua, ka pai koe. Um, speak to me. Kōrero mai. Kōrero mai. Ka pai. Oh man, you're freaking me out. Um, again. Anō. Ka pai, making it up. I've forgotten the order. Either or. Rānei. Ka pai, namely such as these awesome guys here. Arā. Give it great gusto, give it heaps. Kia kaha. Anō. Kia kaha. Well done, e te whānau. I'm sure this will be a great training video um, that will be on bloopers. Nō reira, kia tūturu whakamaua, kia tina. Tina, tina. Haumi e hui e. Tāiki e. That was the world's shortest training video. You're welcome, you guys. Um, let's get out of here. Oh no, what's happening?